Ӏеламнехан сацам бу, Ӏеламнехан сацам бу, иджмаӀ ю. И иджмаӀ а Ибанатул Кубра аьлла долу жайни чохь а ялош ю. И иджмаӀ а Китабу Сунна аьлла долу имам Ахьмади кӀентан Ӏабдуллахи жайни чохь а ялош ю. И иджмаӀ Аджури жайни чохь а ялош ю, Аш-ШариӀа аьлла. И иджмаӀ а иштта хӀокху жайни чохь а ялош ю, Шархь Усул аьлла долу, мила валахь а шахӀадат далинчул тӀаьхьа Ӏамал еш вацахь, и стаг керист ву аьлла. И стаг дин чуьра араволуш ву аьлла. Вай и хазахеташ бохуш дац, вай и мухӀаленна новкъа долуш бохуш ду. Цундела хӀай стаг керист а ца волуш, дин чуьра ара а ца волуш, хьайн ламаз де, хьайн марха а кхаба, хьайн Ӏамал е боху. МухӀли и дин чохь сацавархьама бохуш ду вай, и араваккхархьама бохуш дац вай. И аьлларг бӀостанехьа а доккхий, хьала цара а доккхий, шу ша виге дин чуьра арадаккха гӀерташ ву олу. ХӀан, тхо мухӀли а дин чуьра ара ма вала бохуш ду. ХӀунда аьлча ламаз ца дар, иза дин чуьра аравалар ду, цундела ара ма вала, хьайн ламаз де боху вай. Ламаз ца дина, ахь ламаз ца дини, ца дина, хьо дин чуьра араваьлла бохуш, цуьнах кхаъ хила лелаш дац вай. МухӀли а цуьнах тезет хила лелаш ду вай. Стаго ламаз ца дар, иза вай тезет ду. Стаго ламаз дар, иза вайна кхаъ бу, диканиг. Цундела вай ламаз де бохучу маьӀнехь бохуш ду, и ца динарг хьо, ахь ламаз ца дина, хьо керист ву, цхьа дика бохуш, иштта лелаш ма дац вай. Цундела ва къавлун ва нийя ду. Иштта Ӏамалун ва нийя. Иштта Ӏамал ян еза цо, шахӀадат далинчул тӀаьхьа, ният Делан дуьхьа хила еза цунна иза. Язиду ва янкъус, иштта иман хьала а долу дика Ӏамалца, ва янкъус, охьа а долу иза вон Ӏамалца, я дика Ӏамал ца ярца. Язиду бит-тӀаӀа, Далла муьтӀахь хиларца хьала долу, ва янкъусу бил-маӀсия, Ӏеса хиларца охьа а долу иза. Ва ла яджузул къавлу илла бил-Ӏамал. Я олуш долу дош, кхочуш хуьлуш ма дац, Ӏамал йичи боху хӀокхо. Вай хӀинца ма аллара. Ва ла яджузул къавлу вал Ӏамалу илла бин-нийя. Я олуш долу дашах пайда ма бац, я еш йолу Ӏамалах пайда ма бац, иза Делан дуьхьа дацахь. Ва ла яджузул къавлу вал Ӏамалу ван нийя илла би мувафакъати сунна. Я далийна долу шахӀадатах пайда ма бац, я йина йолу Ӏамалах пайда ма бац, я и Делан дуьхьа хиларах пайда ма бац, нагахь санна и Делан дуьхьа динарг дацахь шарӀо бохучу кепара. Масала, жуьгташа ма боху шаьш Дела цхьаъ ву. Амма церан кхачаме хӀунда дац? Дела дац цара пайхамар къобал ца во дела. Иштта цара Делан дуьхьа ма до хӀума, масала. Амма кхочуш хӀунда дац церан, юха а Дала бохучу кепара ца до дела. Эцу кепара, масала, бидӀат, суфисташ тахана ламазаш до, марха кхобу. Амма къобал хӀунда дац церан? Цигахь Дела дац цара ширк до дела. Аьлча суннате ца деш дац цара иза. Масала, зукарш до, заӀам доьшу. И къобал хӀунда дац церан? Дела дац къобала суннатаца и Ӏамал йогӀуш йоцун дера.